Hello, my dear viewers, welcome to my channel. So here is the part 3 of how to have a food conversation in Nagamese. Come fast, the food is getting cold. Jaldi ahibi, bhat thanda hoi ase de. Jaldi ahibi, bhat thanda hoi ase de. Jaldi ahibi, bhat thanda hoi ase de. You should have your food on time. Bhat to thik time te khabole lage de. Bhat to thik time te khabole lage de. Bhat to thik time te khabole lage de. Can you please pass me the food? Ekbar morom para sabji to yate dibo paribo? Ekbar morom para sabji to yate dibo paribo? Ekbar morom para sabji to yate dibo paribo? It's too salty. Bishi nimok ase. Bishi nimok ase. Bishi nimok ase. It's too spicy. Bishi jhal ase. Bishi jhal ase. Bishi jhal ase. A little bit of salt is low. Nimok olop komti hoishe, or nimok olop komti ase. Nimok olop komti hoishe. Nimok olop komti hoishe, or nimok olop komti ase. It's not that spicy. Iman jhal bhi nai, or iman jhal bhi nohoi aro. Iman jhal bhi nai. Iman jhal bhi nai, or iman jhal bhi nohoi aro. The taste is just perfect. Taste to ekdam thik ase. Taste to ekdam thik ase. Taste to ekdam thik ase. It's neither too spicy nor too salty. Iman jhal bhi nai aro iman nimok bhi nai. Iman jhal bhi nai aro iman nimok bhi nai. Nothing tastes good to me these days. Eku bhi muk te mitha nai ho ajikali to. Eku bhi muk te mitha nai ho ajikali to. Eku bhi muk te mitha nai ho ajikali to. Why don't you come over for dinner? Sam te bhat khabole ahibi na. Sam te bhat khabole ahibi na. Sam te bhat khabole ahibi na. Thanks for the invitation. Bhat khabole invite kura karne bishi thanks de. Bhat khabole invite kura karne bishi thanks de. Bhat khabole invite kura karne bishi thanks de. Come and have food with us. Ahibi na, moi khan eke logote bhat khabo. Ahibi na, moi khan eke logote bhat khabo. Ahibina, moi khan eke logote bhat khabo. It's okay, you guys enjoy your meal. Eku nohoi to, apni khan khai thakibi. Eku nohoi to, apni khan khai thakibi. Eku nohoi to, apni khan khai thakibi. How nice it is to have food together. Bhat eke logote bohina kha to ekta moza ase na? Bhat eke logote bohina kha to ekta moza ase na? Bhat eke logote bohina kha to ekta moza ase na? Yes, it is. Hoi, hosa ase. Hoi, hosa ase. I had such a delicious meal after a long time. Iman time pichete bhat iman mitha para khai dishe. Iman time pichete bhat iman mitha para khai dishe. Iman time pichete bhat iman mitha para khai dishe. I am going to have my food now. Moi bhat itya khabole ase. Moi bhat itya khabole ase. Thank you so much for preparing such a delicious meal. Iman bhal para khabole banai dia karne bishi thanks de. Iman bhal para khabole banai dia karne bishi thanks de. Iman bhal para khabole banai dia karne bishi thanks de. I'm so glad that you guys enjoyed your meal. Ami bi bishi khushi paishe de, apni khan bhal para kha karne. Ami bi bishi khushi paishe de, apni khan bhal para kha karne. Thank you so much for watching. If you find my videos useful, then please like, share, and subscribe to my channel.